100 er tala sem við skrifum svona og eru þá 10 tugir eða 1/1000. 100 er sæti númer 3, þannig að við erum með tölu sem að lítur svona út, þá er tvisturinn hérna í 100 sætinu. Þetta heitir eining, þetta heitir tugur, hundruð og svo þúsund. Og hundrað eru þá hundruð í fleirtölu, þess að tölum við 100 sæti en ekki. Og þetta skiptir í raun máli þegar við erum að námunda og slíkt. En síðan eru sætin miklu, miklu fleiri, kemur komma hérna og fleiri sæti fyrir neðan og fleiri fyrir ofan líka.